Yo he intentado tener novias, pero no. No quieren. ¿Por qué no quieren? No sé, porque les caigo gordo o algo. ¿A cuántas mujeres les has tirado la onda? A 10. ¿A 10? Ninguna. ¿Y por qué? Ninguna se deja. Yo soy romántico. Llevarla al restaurante de lujo. ¿El dinero? Pues juntos. Pues cada domingo que me da mi mamá o mi abuelita lo junto. ¿Cuánto te dan? 100 pesos y así voy juntando. ¿Cuánto tienes ya guardado? 200. ¿Cómo te gustan a ti? De ojos azules Nada más. y altas. Que me respete y que sepa apreciar lo que yo le doy. ¿Qué le das? Amor.